Аҙаҡҡы көндәрҙә беҙ Ҡөрьәнебеҙҙе күберәк уҡырға тырыштыҡ, күберәк ҡабатланыҡ, күберәк оригиналда, ғәрәп телендә Ҡөрьән хәтем ҡылырға тырыштык. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәләнең Рәсүле саллаллаһу алейһи ва сәлләм Рамаҙан айында Ҡөрьәнде Җәбраил ғәләйһиссәләм менән тулыһынса ҡабатлап үткән һәм дә аҙаҡҡы йылда ул 2 тапҡыр ҡабатлаган. Шуға күрә был изге Рамаҙан айыбыҙ беҙҙең Ҡөрьәнгә ҡарата аҙымдарыбыҙҙы нығайтһын һәм дә бәрәкәтле итһен. Рамаҙан айындағы уҡыған һәр бер хәрефебеҙ өсөн Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә беҙгә мең әжер-саваптарға ирешергә насип эйләһен. Кемдә кем Ҡөрьәнде был айда уҡыны һәм үҙенең уҡыуҙы практик яҡтан нығытты, артабан да уҡыһын. Ҡөрьән хатымдар, Ҡөрьән сүрәләрен нығытығыҙ, туҡтап ҡалмағыҙ Рамаҙан айында ғына уҡып, сөнки изгелектәребеҙ дауамлы булырға тейеш, тик Рамаҙан айында ғына түгел. Ә кемдә кем был Рамаҙан айында Ҡөрьәнде уҡый алманы, үҙегеҙгә маҡсат ҡуйығыҙ, Ҡөрьән уҡырға өйрәнергә, сөнки Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: «Хайрукум мән тәғәлләмәл Ҡуръәнә ва ғәлләмәһу», ти. Һеҙҙең арағыҙҙа иң хәйерлеләре, иң яҡшылары шулар, ти, кемдәр Ҡөрьән уҡый һәм дә Ҡөрьәнде өйрәтә, ти. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә Ҡөрьәнгә яҡын булырға насип итһен һәм дә уның буйынса йәшәргә насип эйләһен.